Llaw ar y Llyw, mis Mawrth 2021 gan Meirwen Lloyd, Llwyd Cenedlaethol. Blwyddyn ers i'r feirws grwydro'n hardaloedd yn ddirybydd gan newid ein ffordd Gymreig o fyw yn llwyr. Mae sawl gair newydd yn ein geirfa ers blwyddyn. Mae ffiniau ein cartrefi, ein pentrefi, ein rhanbarthau, ein gwlad wedi dod yn bwysicach ac yn fwy arwyddocaol. Ac erbyn hyn mae Cymru fel gweddill Prydain wedi gadael Ewrop ers nos Calan 2020. Ar Fawrth y cyntaf yr ydym fel Cymru yn ymgynnull ar ddydd ei nawsant yn lleol ac ar draws y byd. Sawl swper, te Cymreig, artistiaid yn gwlad yn diddanu mewn amrywiol neuaddau. Un peth sydd yn sicr, mae'r genhinen wedi gwreiddio'n ddwfn yn ein calonau fel yn hir ein gwlad. Mae natur yn dal i droi'r tymhorau gan wneud i ni ryfeddu a tarddwch ein cymunedau. Roedd misoedd Tachwedd ar Rhagfyr yn hynod brysur ein mudiad. Roedd ein cwis hwyl yn llwyddiant gyda clwb Gwawr Llanymddyfri'n dod yn fuddigol. Pawb wedi ymdopi yn y castadlu ar ei newydd wedd. Yn yr un modd roedd eich doniau creadigol yn ein ffair eiaf rithiol yn rhagorol. Sawl aelod wedi mentro cystadlu am y tro cyntaf, felly daliwch ati'r dyfodol. Cynhalwyd nosweithiau Nadoligaidd Llith a Charol a digwyddiadau amrywiol eraill ar Zoom. Pawb wedi mwynhau'r holl brofiadau. Diolch i bawb wnaeth ymateb i fy nghyfarchion Nadolig gan gefnogi elusen bersonol, pob un sydd wedi elwa o'ch cyfraniad yn ddiolchgar dros ben. Ni allaf beidio crybwyll ein tudalennau curo'r corona. Mae ein llyfr curo'r corona wedi cyrraedd sawl cegin ac wedi cael ei nodi fel llyfr y mis gyda'r gwerthiant gorau am 3 mis yn olynol gan y Cyngor Llyfrau. Roedd ein llyfr hefyd wedi cael ei nodi gan unigolion fel un o'r pethau gorau ddigwyddodd iddynt yn ystod y clo cyntaf. Gwnaed syniad gwerfil idda ddwyn ffrwyth ac symblyr i rannu'r setiau a'r cynhorion coginio. Ers y Pasg mae eich doniau crefft i greu amrywiaeth eang wedi bod yn arbennig iawn ac yn ysbrydoliaeth ar ein tudalen. Mae ambell i ganen neu glwb wedi bod yn cynnal dosbarthiadau gweu neu grwsio ers blynyddoedd, ond erbyn hyn mae wedi dod yn boblogaidd iawn i wneud hyn ar Zoom. Mae bysedd prysur sawl un ohonoch wedi creu blodau gobaith ar gyfer Eisteddfod Genedlaethol Ceredigion ac Ynhelir yn Nhregaron yn 2022. Yn yr un modd, ein tudalen cartref wedi gallu ysgogi cwmni teledu i greu'r rhaglen Agor y Clo, gyda sawl aelod o'r mudiad ar draws Cymru yn adrodd hanesion difyr eu hitemau personol. Yn dilyn cyhoeddiad Mark Drakeford, prif weithnidiol Cymru am 5 o'r gloch nos Sadwrn cyn y Nadolig, bod ein gwlad yn mynd i drydydd clo. Daeth y cyfyniadau llym i rym yn syth. Bu raid i lawer newid eu trefniadau. Yn dilyn ystadegau brawychus y feirws yn parhau, rydym erbyn hyn wedi gohirio ein gweithgareddau o hirwyd yn 2020 yn y gogledd a'r de. Ar nodyn cadarnhaol wrth gadw cyswll ar draws yr rhanbarthau, mae nifer ein helodaeth yn edrych yn addawol o ystyried yr holl rwystrau. Fy nhri yw byddwch ffyddlon i'r mudiad, sydd wedi eich cynnal yn eich clo, gan wneud y pethau bychain fel ffonio ffrind. Gallaf ddychmygu o'ch henaid o ryddhad yn eich rhanbarthau wedi erbrychlu'n gyrraedd eich meddygfeydd, ac y bydd rhyw fath o normalrwydd yn dod i'n bywydau unwaith eto. Rhaid bod yn amyneddgar fel yn y gân, ac mae amser i bopeth dan y nefoedd. Daw eto hael ar fryn, ac fe gawn gwrdd rhyw ddydd wedi curo'r corona.